tetujon titiang iriki wantah nutut minakadi kesehang keponakan titiang, inggih punika I Wayan Sujatra, wantah punika I Madé Putih. Pastika sampun duanang rasa sih tresnanipun majeng ring buka riki, punika mawinan titiang majanten rahina becik puniki masadok. Nah, orang cinta sama cinta ngajak Ketut nih, kéngkén sayekti tuh, kéngkén jak Wayan. Para pangisi ring semeton sami sané baktinin titiang, menawi nénten wénten malih sang sané patut pacang kajantosin titiang. Wénten. Antuk punika, galah jagi pacang aturang titiang majeng ring pangisi titiang saking Jumah Kangin, saking Gianyar. Napi menawi ta wénten pacang pinaka unteng tetujon pangrauh Ida Dané, sané jagi pacang katiba mantuk ring keluarga titiang niki, antuk punika galah. Kegiatan becik lan karya, kénten taler ring Ida Dané semeton sinareng sami, panggihin titiang kenak rahayu dirgayusa majalan pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih ring galah puniki prasida purun titiang jagi pacang nagingin akidik pinaka wali saking jumah driki. Indik pamargi sampun kaodar iwau ring galah pinanggal 7. Nah, riki mangkin, ri mangkin wus puput minakadi pamargi ring padarma suakan minakadi kabaos. Majanten sampun panak titiang minakadi sampun sanggup ngapitresna saking kasarengan Sujatra, Kadék Sujatra. Nanging ring galah puniki, ring galah jagi pacang upakara sané kamargiang pinanggal 7, wénten pinunas saking keluarga niki, minakadi ring upakara punika mangdané, napi wastané, ring galah majejauman punika, Ida Dané saking Gianyar, tunas titiang galah jam 11 sampun wénten riki. Nika minakadi wénten pinunas saking keluarga niki, mangdané prasida titiang jagi pacang, napi wasta panyembrama titiang mangda prasida galah sané becik punika. Happy wedding, Ayu dan As. Semoga bahagia selalu sampai selamanya. Sehat. Happy wedding, As dan Ayu. Happy wedding, Ayu dan As. Keluarga besar Rainforest Alliance mengucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Ayu dan As. Semoga langgeng selalu. Amin.